สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง G Switch TV นะคะตอนนี้รายการก็เริ่มแล้วค่ะ National Costume Competition นะคะรอบประกวดชุดประจำชาตินะคะตื่นเต้นมาชมไลฟ์พร้อมกันนะคะเวทีปังมาก ฮันเล่เป็นพิธีกรด้วยวันนี้ฮันเล่สวยมากนะคะฮันเล่หาปากกากับปากกาดาษก่อนมาจดว่าใครจะเข้ารอบhave been so nicely and beautifully incorporating the government health and safety measures that our ladies will enjoy staying in Bangkok and doing activity in Thailand and around the COVID-19 pandemic. Yes, today is another video for all the contestants. As you know that it is quite difficult to travel anywhere around the world. And however, all 63 contestants who compete for Miss Grand International 2021 can make it. They've done all amazing national costumes to show us how beautiful their costumes are. The result of Best National Costume Award will be announced at Miss Grand International 2021 Grand Final Show on 4th December. All of you can be one of our judges to give them the score. So please connect to all of our online channels, Facebook, YouTube, and etc. to see the rules and instructions followed after the show. Before the show starts, I would like to introduce you to the distinguished guest. First, Mr. Pontawat Chansuranavi, the Operation Director, Show the Series Home Limited. And Mr. Kittisap Ratnakanamon, Senior CDM Manager and Insurance Broker Company Limited. And Miss Natura Sriramkun, Senior Marketing Director, AJ Advanced Technology Public Company Limited. And please welcome Miss Abina Abia, Miss Grand International 2020. อาปิน่าสวยมาก And name Miss Teresa Chaiwisu, Vice President of Miss Grand International Organization. And of course, Miss Sunawa Isragresi, the President of Miss Grand International Organization. หนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยนะคะ Are you ready to meet all the ladies in wonderful national costume? All right, let's start. Production ยิ่งใหญ่มาก Miss Grand Angola, Nginga Ambandi, Queen of the Kingdom of Ndongo,
a warrior, fearless woman who led Ôi. a time when it was imaginable to อังกอร่าลูกเลิศมาก an army. And Jinga did not let the fact of being a woman stop her from fighting to make the kingdom of Ndongo independent. And Jinga โอ้ยพรีเซนต์ได้เลิศมากอังโกลา and with the same high spirit, with the same strength and courage, Miss Grand อัง Angola. โกลาโจทย์แองโกลาพรีเซนต์ชุดได้เลิศมาก Miss Grand Argentina. The tulip field located in Trevorland, a town of Chubut, near the Andes mountain range. These fields stand out for their wonderful and colorful contrast with the rest of the natural landscape, full of rocky mountains. ชุดอาร์เจนตินาคือก็สวยแต่ดูแบบ Made by the จะเป็น sunrise. แนวคาร์นิวัล The dewdrops คอสตูมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชุดสวยค่ะ แต่ยังไม่ให้นะคะ ยังไม่จบ and make them appear almost crystal made. Miss Grand Argentina. หุยพากันพรีเซนต์ชุดเลิศมาก Miss Grand Armenia. The Armenian costume called Taraz is dominated by the colors of ติด the หัวหนึ่ง four elements: earth, water, and เอ้าดับ fire. Armenia is one of those places where metal adornments are very meaningful. The theme of red incorporated within the entire piece is also the first color in the Armenian tricolor. ชุดอาร์เมเนียสวยค่ะสวย Represents the bravery and resilience of the Armenian people to maintain their freedom. Miss Grand อาร์เม Armenia. เนีย Miss Grand Australia. Ulysses butterfly is a large swallow-tailed butterfly of Australia. It is a brilliant electric blue color with a wingspan of about 10.5 centimeters. This butterfly is used as an emblem for tourism ชุดออสเตรเลียแบบ in เหลยๆนะคะ Australia, the home of the Great Barrier Reef and the Daintree Rainforest, the world's oldest tropical rainforest. Miss Grand Australia. โปรดักชันคือเลิศมาก Bangladesh. Miss Grand Bangladesh's costume is a tribute to the 50th anniversary of Bangladesh's independence. It is inspired by the water lily, which is the national flower and crest of Bangladesh. The blossom symbolizes peace, love, enlightenment, and unity. Bangladesh. This national costume celebrates the calmness of the water that the organza water lilies sit in as they sway to the breeze of the silk cape. Miss Grand Bangladesh. บังกลาเดชบังกลาเดชน่าสวยมาก Miss Grand เบลเยีย Belgium. ม This national costume inspires everyone to get the best out of themselves. With an ode to Belgian comics writer Willy van der Steen, with one of the longest running successful cartoon character series, Suske and Whiskey. Characteristics of the characters are fearlessness, intelligence, curiosity, and good-natured willingness to help another to motivate you. Miss Grand Belgium. โอ้ยยังไม่จบจบยังจบแล้ว Miss Grand Bolivia. The ชุดโบลิเวียสวย elaborate costume is based on the recycling of some synthetic materials. The headdress is handcrafted of papier-mâché, lined with synthetic leather. In the center is represented the Lord of the Staves, that mystical being that represents the sun, and is located on the monolith. หุยพรีเซนต์ชุดประจำชาติได้สวยมากโบลิเวีย Which describes the position of the sun at any time or time of day. The pheasant จดก่อน feathers โบลิเวีย represent the splendor of this culture. Miss Grand Bolivia. Miss Grand Brazil. Boitata, protector of the forests, is a character in Brazilian folklore. The
มาในชุดงูนะคะชุดลายงู It protects animals and forests from people who do them harm and above all who carry out fires in the หูย forest. สวยมากบราซิล Can transform itself into a burning log with the intention of deceiving and burning the invaders and destroyers of the forest. มงแน่บราซิล Brazil. Miss Grand Cambodia. Cambodia ชุดสวยมากแคนเบเดีย so beautiful national costume คัมโบเดีย จด and its own alphabet, as documented in the Khmer history books. Slave Ria. Cambodia has a huge temple, Angkor Wat. she is so beautiful Cambodia Angkor วัน Wat นี้คัมโบเดียหน้าสวยมาก became a heritage site in 1992. As the saying goes, คัมโบเดียสวยมาก Miss Grand Cambodia. รูปเชฟราวเก่า Miss Grand Canada. Costume inspired by the flag of Canada and the pride they feel for belonging to this great ชุดแคนาดาก็สวยค่ะ สวยเหมือนกัน artistic design which demonstrates the beauty of Canadian women and the majesty of their national symbol in a range of very vibrant colors. The perfect mix. ทุกคนพรีเซนต์ชุดประจำชาติได้แบบยอมใจ Miss Grand จากชุดธรรมดาแล้วทำให้ดูแบบน่าสนใจมาก Miss Grand Chile. ชิเลชิเล Representative costume of Chilean culture and indigenous roots, iconography and textiles. ชุดเป็นออกแนวแบบซูเปอร์วูแมนเนาะอุ๊ยสวยมากเลยอ่ะหน้าสวยวันนี้อิชิฮึบคุยกับผัวไปด้วยแล้วก็ไลฟ์ไปด้วยนะคะ ชุดยังไม่ให้ค่ะยังไม่ให้ค่ะ ยังไม่จดนะคะ Miss Grand Colombia. This beautiful design bears โคลัมเบียสวยมาก what Colombia could bring to unite humanity, representing the Caribbean Sea, the Atlantic Ocean, and the Pacific Ocean. โคลัมเบีย which are โอลาเฮโมซา this magical country, means symbolizing the Gal primary Hermosa source is of beautiful. connection Hermosa. between humankind through the exchange of different cultures, knowledge, perspectives, and ideas that bring harmony to the world. สวย โอ้ยคนลุก โคลัมเบียหน้าสวยมาก โคลัมเบียคัมโบเดีย บราซิล Inspired by the Costa Rican jade tradition, คอสตาริกา is one of the most precious materials of pre-Columbian Costa Rican society, and it was used by their ancestors as a symbol of power. Nowadays, สวยมากคอสตาริกา dedicated to the Costa Rican jade tradition. Miss Grand Costa Rica. โจทย์ค่ะคอสตาริกาโจทย์ beautiful คอสตาริกา Ocean is one of the most คูบา that exist within the Yoruba pantheon. She is the patron saint of Cuba and the queen of Cuba. the river, a very brave and beloved goddess by her followers, since she brings fortune and riches to those who come to her. The knowledge of her and her เอา power อะไรมาโต๊บ allowed her to คูบาสวยมาก and ชุดสวยมาก better known as La พรีเซนต์ชุดได้สวยมากคูบา Miss Grand Cuba.
Grand Curacao. The inspiration Curacao for this fantasy has been the windmills on เธอ the ขนลุก island of Curacao ฉันขนลุก that have been in คัมโบ use เดีย for centuries. โคลัมเบีย บราซิล คอสตาริกา คูบา The wind farms on Curacao Hello. are considered the pioneer and standard bearer for all other Caribbean wind farm projects. Curaçao's strong breezes have provided water at remote sites. They've been generating electricity in recent years, and hundreds of them still มันใน irrigate ชุดกังหันลมเหรอ กังหันลม this grand หมุนได้ด้วย ชุดเลิศ Miss Grand Czech Republic, the majestic noble eagle, which is the state Czech symbol of the Republic. Czech Republic, queen of the heavens, ยังไม่ว้าว synonymous with acuteness, ยังไม่ว้าว and natural authority. These traits were ever present in Holy Prince Vaclav, whose symbol was an eagle. หิวขอซดก๋วยเตี๋ยวไปด้วยนะคะ National costume is the crystal face mask, making reference to the protection afforded to us in fighting with COVID-19. Miss Grand Czech Republic. เช็กริพับลิกปีนี้เฉย Miss Grand Dominican Republic. Inspired by national flowers, La Cayena, which in turn symbolizes abundance. ๆ ชุดสวยมากโดมินิกัน and joy. The merengue that runs through skin with its own colors that star flag. The red represents the โจทย์โดมินิกันริพับลิกโจทย์ The blue expresses that God protects Dominican. the Dominican nation. And the white โจทย์นะคะโดมินิกันโจทย์ symbol of the struggle of liberators. To be queen. ชุดสวยค่ะ เล่นใหญ่กำลังพองาม Miss Grand Dominican Republic. Miss Grand Ecuador pays tribute to the สวยอีกแล้วเอกวาดอร์ especially to its identity and pre-Columbian clothing. เฮโมซาเอกวาดอร์ Included in the archaeological figures and pieces found, and also reflects the laborious handcraft artwork of our ancestors, who left the list of mythical legends, beliefs, Wow. and customs as ชุดสวย cultural legacy to โจท the ย์ country for generations. Miss Grand Ecuador. เอกวาดอร์ โปรดักชันคือที่หนึ่ง ตอนนี้ให้ไปเลยที่หนึ่ง โปรดักชันมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2021 Cleopatra. The costume has 4 colors: gold, white, blue, and red. อุ้ยนางมีเสือมาด้วย The gown. Gold represents กรรมการไม่ให้คะแนนคือให้เสือโดดกัดคอนะคะ richness and a gold necklace in the form of the wings of Horus, the sky god. Blue is associated with Amon, the god of air, while the red color stands for power and bravery. The costume also contents of ชุดเดรสตรงเนี้ยเนาะ Miss Grand Egypt. สวยกลางปีกหนึ่ง ไม่ว้าวเท่าไหร่ค่ะ Miss Grand El Salvador. เอลซาวาดอร์ Costume inspired by the Ned Japan's tradition of the fireball. เอลซาวาดอร์นี่คือเข้ากองมาแล้วรู้สึกว่าเฉยๆนะ แต่ตั้งแต่รอบชุดว่ายน้ำเอกวาดอร์คือแบบหุ่นเลิศมาก In which it is said that both threw fireballs in a fight. Miss Grand El Salvador. Miss Grand France. The inspiration for this national costume ฟลอนซ์ค่ะมาในแบบเรียบๆง่ายๆเนาะ look of a Parisian woman. Some words that can be used to describe this look is chic, elegant, and timeless. Ooh la la! Miss Grand France.
Germany German Grimm brothers certainly would not have dreamed that their fairy tales would be passed down from generation to generation until today. There are countless times that we have read or seen movies inspired by the stories of these famous She looking German writers. cutie นะคะ today Want to bring to life one of his most famous stories, Little Red Riding Hood, but in a modern and fashionable way. Miss Grand Germany. Miss Grand Guatemala. The suit features a handmade textile made by artists from the Guatemalan กัว highlands. เตมาลาสวยชุดสวยค่ะ จดก่อน จดกัวเตมาลา And with beads, it imitates details of ancient ฝั่งลาตินคือต้องให้เขาเลย The เรื่อง headdress shows พรีเซนต์ชุด Omats, a feathered What serpent they- described in the Popol Vuh as the creative entity. The back simulates a cascade of Quetzal feathers, the symbolic Guatemala. bird of Guatemala. Miss Grand Guatemala. กัวเตมาลา เอโมซาเฮโมซา Miss Grand Haiti. This costume portrays Madame Sarah. Madame Sarah is profiled มาดามซารา as a specific type of woman in Haiti, whose work is at the heart of ชุดนี้ยังไม่เคยเห็นนะคะ สวย economy. They work tirelessly to buy, sell, and distribute goods at their markets. Despite facing intense hardship and social stigma, the hard work of Madame Sarah ensures a better life for generations to come. This costume also has components, national symbols of Haiti. Miss Grand Haiti. เฮตีสวยสวยค่ะ เฮตีสวย Miss Grand Honduras. Inspired by the origin of the world. ฮอนดูรัสใส่หน้ากากเหรอ เป็นหน้ากากใช่ไหม Of Mayan mythology, the โอ้ jaguar god, ชุดเล่นใหญ่สวยมาก power and cunning, and one of the most dangerous. It is made with leather mesh, handmade painted acetates, laces, metal braids, acrylic, ฮอนดูรัส stones, จด rhinestones, beveled beads, and a touch of pheasant and rooster feathers. Miss Grand Honduras. โอ้ทำไม่ได้ใส่หน้ากากนังแต่งหน้ามาเลย Miss Grand Hong Kong. Hong Kong's #1 famous and popular Ui. dim sum. มิสแกรนด์ฮ่องกง Inspiration for this dress. มาในรูปแบบติ่มซำเหรอ Would like to share a lot of dim sum with her new Miss Grand family and friends. Also with those who are starving. in ถือว่าหยิบยก their violence. หยิบยกDim sum can be shared to create happiness. เดชิแนลคอสตูมของตัวเองมาได้ถูกต้องมากอัดโจทย์ค่ะฮ่อง Miss กง Grand Hong Kong. โอ้ยกินโชว์ด้วย ไม่ได้มาเล่นๆนะจ๊ะกินจริง กินโชว์บนเวทีเลยอุ้ยตาย Miss Grand India. The inspiration behind the national costume of the delegate from India is Chow dance. Chow dance is based on tribal rituals and draws India. inspiration from martial arts, mob combat, semi-classical dance, acrobatics, athletics, and storytelling. The word Chow is said to be derived India. from the Sanskrit word I love her face very much she's so look really gorgeous โจทย์ Grand India. Miss Grand Indonesia. The national costume of Indonesia is a symbol of the gratitude มาเรียบๆแต่สวยมาก universal อินโดนีเซีย usually carried by Balinese beautiful women. Miss Grand Indonesia. โจทย์ส
สวยอินโดนีเซียสวยหน้าสวยวิพรีเซนต์ชุดเลิศGrand Italy. The Madonna, a science fiction inspired by tradition, อิตาลีมันเป็นชุดสีด art, and Italian culture. Dress created in silk kaftan, palette, tulle, pleated black organdies with a hand-painted gold color of the eternal city, Rome. A set of elements and ornaments create a masterpiece for our queen, Marika Nardozi, an atmosphere of mystery and elegance. Miss Grand Italy. ำอิตาลีเลย Miss Grand Japan. Cherry blossoms are a symbolic flower of the spring. ชุดดำมีดอกไม้ Eating nature of life. เจแปนก็เฉยๆนะคะกับลุคนี้ After their beauty peaks around 2 weeks, the blossoms start to fall. This costume takes cue from an imaginary deity guarding the trees, which give us breathtakingly beautiful flowers. This ensemble in black, silver, and pink symbolizes one of the icons of Japanese culture, Miss Grand Japan. Miss Grand Korea, inspired by the first queen of Silla, a blue dress with golden decorations. ชุดสวยค่ะ crown. โคเรีย Grand Korea.แต่เราเคยเห็นชุดโคเรียรอบที่ผ่านมาคืออลังกว่านี้ แต่ชุดนี้ก็ถือว่าสวยนะคะมงทอง Miss Grand Laos, inspired by the Tamakum, a Lao traditional dish. It has a flavorful and spicy flavor. If we talk about Lao food, ชุด the ลาว first thing that everyone knows is papaya salad, which is eaten all over Laos and is one of the most famous Lao dishes. Therefore, Tamakum has become our inspiration to make the Lao national costume. By ระวังค่ะระวังสากตกสีหัวนะลูก handicraft skills to design together in order to get the น้องดาวสวยมากวันเนี้ย Tamakum, Miss Grand Laos. Miss Grand Liberia. Hajamaya has found a way to make something so beneficial to Liberia fashionable. ไลบีเรียเฉยๆชุด Made of green ostrich feathers, faux palm leaves, and AB crystals. She has named this costume the glitzy palm. The palm tree is such a gift to Liberia that they named it their ไทยเลยแล้วก็จะกินก๋วยเตี๋ยวโชว์นะคะ This is a remarkable plant which benefits all Liberians in some way. Miss Grand Liberia. อืม Miss Grand Malaysia. Ulek Mayang is one of Malaysia's oldest folk songs and dances originating from the state Jom, of Malaysia. Terengganu. In the early days, Ulek Mayang was performed as a healing ritual for fishermen who fall ill at sea and were believed to be caused by sea spirits and could only be cured by Beautiful national costume, Malaysia. and sending them back to the dark, watery depths. Miss Grand Malaysia. มาเลเซีย
เล่นใหญ่สวย Miss Grand Mauritius will be the protector of the sea. ชุดมาริเชียสเหมือนชุดน้ำมิสแกรนไทยแลนด์ของปีที่แล้วเลยเนาะตอนประกวดมิสมิสแกรนอะไรนะระนองอ่ะชุดคล้ายๆกันเลย representing water droplets. The walking stick will be like the waves of the sea. The veil is printed with the sea pattern of Mauritius on the back. Miss Grand Mauritius. ไม่จดแต่ชุดสวยพรีเซนต์ชุดเลิศ Miss Grand Mexico. The representation used in duality of the Mayan Kukulkan and Balang มายันคุกคุแคนนะคะ a jaguar animal print full body suit in the อินสปิเรชันมาจากมิสแกรนอุดรธานีมิสแกรนอุดรธานีคือจะลากมาอันนี้คือนางก็ใส่ในตัวมาเลยเจ้าเสือในเรืองพญานาคบอถือว่าสวยค่ะชุดสวย Miss Grand Mexico เม็กซิโกจดเม็กซิโกกัน Miss Grand Myanmar The name of the costume is Burmese Heart The gun is อุ้ยเมียนมาสวย The costume เมียนมา is very beautiful today of Bagan made with the lacquer จดก่อนเมียนมา that is a product of Bagan Miss Grand Myanmar มาลิบเลียบแบบจะสวยเวอร์หน้าสวยเวอร์ her face very very beautiful my god หน้าสวยมากสวย she is very beautiful เมียนมา Miss Grand Nepal นิโพล Annamaya God of compassion แบกไปลูกแบกไป in this garment the special feature of having longest festive time called Jatra in Newari culture tallest chariot of 60 feet worshipped as god of agriculture makes the deity so unique the garment here consists good of story นะ hand-embroidered skirt and blouse in red color. The color resembles power, stability, security, action, courage, and emotional survival in the spiritual realm. Miss Grand Nepal. เนปาล Miss Grand Netherlands. In this dress,The duchies are going strong. Miss Grand Netherlands. สตอรี่ไม่เยอะแต่หน้าสวยมาก her face her figure คือ is very beautiful หมุนท่องบ่เป็นก็อยากหมุนแต่หน้าสวยมาก Nicaragua. Silonen, protector of corn, with the history in the body and an aesthetic Nicaragua. that adduces to their pre-Hispanic era. This scenic จดก่อนนิการากวาชุดสวย arises. beautiful national costume Highlights the value of the cultivation of corn, one of the main economic and gastronomic items of their land. นิการากวา Hieroglyphs engraved on their stones were one of the main ways of creating history that their ancestors had. Miss Grand Nicaragua. beautiful presents Miss Grand Nigeria. Nigeria The term Wazobia
is a word coined from the three major tribes in Nigeria, which means come. This costume shows the different parts of Nigeria through aesthetic lens. สวยแต่จีเดียก็สวยวันเนี้ย Of peace, regardless of the religious ยอม differences การถ่ายทอดสดแบบว่า which have threatened their peaceful coexistence. They can still get Nigeria working again เวที if they all ไฟ come together. Miss Grand นางงามเองก็แบบ Nigeria. คือไฟแสงสีทำให้นางงามสวยมากวันเนี้ยยอมโปรดักชันนะมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลต้องให้ The Irish earth goddess Anu. In Irish folklore, Anu was the beautiful queen of nature, from whom all life ป้าพลาดกลุ่มกระหมักหนึ่ง embodied the earth, rivers, ป้าจูตีนไก่หน้าผากคิดแล้วหนึ่ง She offered beauty, abundance, regeneration, and nurturing. Northern Miss Ireland Grand Northern เฉย Ireland. ๆชุดนี้เฉย Miss Grand Pakistan. Ramina's national gown displays the ridges of the landscape, symbolizing the strength of the natural beauty of Pakistan's ecosystem. The emerald and silver gems in her jewelry reflect the royalty that has graced the lands of Pakistan, stemming back to the grand empires that have contributed to the culture, class, and power of Pakistan. Miss Grand Pakistan. ๆ on stage beautiful เลยปากีสถาน Miss Grand Panama. Contador's thick seafood blends จะถึงกับจามเลยอ่ะปานามาออกมา beaches and unmistakable sunsets. Those red โอ้ and beautiful ปานามา orange เฮโมซา that captivate its visitors. This spectacular Viamo. creation features a mix of metallic and pearl Panama. tones, a creation of renowned Panamanian designer สวย Cesar de Castro. Miss Grand Panama. ด้วยความ culture มันใกล้เคียงกันนะเนาะแถบลาตินมันก็จะแบบชุดก็จะออกมาแนวนี้เป็นแบบขนๆปีก Miss Grand ๆมีบราซิลที่แตกต่าง This vibrant, colorful representation symbolizes courage, love, and tolerance through a kind, sweet, and peaceful Paraguayan Guarani goddess in the most สวยพารากวัย iconic very fabric beautiful of Paraguay, the Nanduti. Miss Mm. Grand Paraguay. โหปารากวัยชุดสวยมากโจทย์ Oh my god Paraguay is very beautiful national costume and her Miss Grand Peru. เพรู Inspired by the most elegant bird of the Peruvian Amazon, wasting elegance, strength, but ก็ต้องให้เปรูจด and ชอบ grace in its plumage. เพรู It is a glam and colorful style within an allegory towards the aves of their Amazon. Miss Grand Peru. เฮโมซาเพรูวิอาโมโอ้โหพรีเซนต์ชุดแบบว่า Miss Grand Philippines. Inspired by the Paru ฟิลิปปินส์ Festival held คือ in ทุบ Dasmariñas, ฟิลิปปินส์คือทุบออสเตรเลียแบบว่า Philippines, every 26th of November, which อุ้ยส symbolizes แมนต้าสวยมากลูก transformation of the city over the years. The festival depicts in a parade of สแมนต้าโอ้โห dancers. She looks the very metamorphosis of the exotic butterfly,
I love her to what face is happening in the city and in the Philippines. โจทย์ฟิลิปปินส์ Miss Grand Philippines. Miss Grand Portugal. โปรตุเกสไทยบ็อกซิ่งหนึ่งนะคะโปรตุเกส Expansion of Rome in Hispania, in the southwestern I'll see. territory of the Iberian Peninsula, in the Lusitanian War. He was not a hereditary chief, but chosen for being the one who possessed the greatest leadership skills among the barbarians and the most prone to daring danger. Miss Grand Portugal. โปรตุเกส Miss Grand Puerto Rico. Goddess Atabe. She is the female entity representing the สวยมาก the spirit of โปร the ตุริโก sun เฮโมซัง of all Viamo. horizontal water, lakes, โจทย์ streams, the sea, and sea tides. This deity was one of the most important for the native tribes that inhabited the Caribbean islands of โปรตุริโกสวยมากลูก Puerto Rico. The colors represent the สวย sea, the sun, and the grandeur of Puerto Rican women. Beautiful National Costume โปรตุริโก Puerto Rico. หุยหน้าสวยมาก Miss Grand สวย Russia. This costume is based on the fairy tales of the Ural writer Pavel Bazov. He draws his idea from the appearance of the beautiful morpho butterfly. ชุดเป็นชุดประจำชาติจริงๆนะคะ ก็จะเป็นชุดประมาณเนี้ยแต่คิดว่าเป็นแนวประจำชาติแล้วเนาะ ก็เป็นประจำชาติแบบ simple แต่หน้าสวยมากกับรัสเซีย And each brings kindness and pure love, sincerity and tenderness to this azure world. Miss Grand Russia. ชอบฉากแสงสีเสียงเวที Miss Grand Siberia. Siberia is one of the coldest and snowiest countries in the world. ไซบีเรียชุดเป็นเจ้าหญิง For about 7 to 9 months a year, and 1/4 of the territory of Siberia lies north of the Arctic Circle, where you can watch the northern lights. The national costume conveys the colors and the feeling of the snowy nature of Siberia. The whole image is presented in แสงสีเสียง เวที Miss Grand Siberia. This is grand โปรยหนึ่ง Miss Grand South Africa. It always seems impossible until it's done. สวยค่ะชุดแอฟริกาก็สวยจดก่อน Legendary leaders, Nelson Mandela. The costume is a symbol of a multiracial, multicultural team working South together Af to show that they are stronger together. The green symbolizes growth, renewal, and rebirth, and the gold symbolizes strength and resilience, which is what South Africa is. Miss Grand. หูยหน้าสวยมากชุดสวยโอ้ Miss Grand Spain. Green, the color of the forest, which arises as a result of all the various tree species from the forest of the Lurisilva. Golden shades are also dominant, Good, beautiful. symbolizing sun Good. rays Spain. passing through its branches. The special glow coming from their forests is the key to this fantasy. The infinite placement of glass pieces very very beautiful from the roots to the top of the tree is what gives that special touch. Miss Grand Spain. Miss Grand Sri Lanka. ศรีลังกา The concept of the Candy Ansari is a modest but womanly สวยทุกคน a
The Sinhalese culture values the Kandyan ไฟเวทีคือทำให้สวยทุกคนยอม elegant and versatile attire a woman can wear. The key feature of this sari is that the midriff is covered with a longer blouse. The Kandyan sari is still worn by Sri Lankan brides, although a white wedding dress is another common outfit for reception ceremonies เต้นเข้าไปสิลูก culture. Miss Grand Sri Lanka. Miss Grand Sweden. Sweden. December is the darkest and coldest season of the year. On December the 13th, Lucia is celebrated all around Sweden. With light in her hair and with a singing choir, she comes with a hope for a brighter ชุด future. น่ารักดีเนาะ Lucia symbolizes love and joy. เชิง The costume is เชิงเทียน inspired ใส่หัว by Sweden's cold days with snow. But under the cold hides a beautiful Lucia with light in her hair. Here she comes walking with the hope of a brighter future and love. Miss Grand Sweden. Miss Grand Thailand. The Ramayana literature, presented in the form of the contemporary Thai masked dance drama or Khon, คือเราเคยเห็นแล้วมันเลยไม่ว้าว แต่ถามว่าชุดสวยมันคือสวยมาก conveying the strength of the giant through the wearer. ชุดสวยมากอินดี้สวยมาก Costume is จด applied to the Thailand of Hanuman. In the pose of Kun Loi Khon, it is considered an invaluable cultural heritage ไทยแลนด์เปิดได้ชุดประจำชาติด้วยเพราะชุดสวยมาก Thailand. โอ้รายละเอียดชุดแบบ คือปากตาแตก ติดเพชรติดคริสตัลคือแบบ คือตาแตก United States of America. Breast cancer awareness, meaning behind raising awareness for breast cancer, is because being a woman and having the amazing platform of Miss Grand United States. Costume stands for all United the States strong women United across the globe fighting อเมริกา We must support the United States of America the survivors. สวยนะสวยวันนี้สวยจัง And never give up hope. ชุดเฉยๆ ยังไม่จด Tougher than cancer. Miss Grand United States of America. Miss Grand บราซิล โอ Venezuela. เวเนซุเอลา Divinity and beauty emerges from the waters of the Apure River. The rebirth of the นางมีงูอยู่ตรงนี้ด้วย and beauty of the female gender. She have a small snake on the whole shoulder ครับตรงเนี้ย Full of magical realism, which หุยหน้าสวยมาก Beautiful. Work of embroidery in crystals, representing the Jot. femininity and beauty Vene. that the national orchid possesses in lilac colors. Miss Grand Venezuela. เวเนซุเอลาสวย Miss Grand Vietnam. The Blue Angel, which is inspired by the medical frontliners' protective clothing. ชุดคล้าย Also wanted to create สแมนตาเบอร์นาโดปีที่แล้วแต่คนละสี represent ปีก Vietnam. อะแล้วก็ดึงเงี้ย This costume is to honor their medical frontliners across the country, who are the แต่ของสแมนตาจะเป็นสีทอง in this fight. The costume goes with the message, with the Blue Angels' power, they will win this game. Coronavirus, it's time for you to leave. Miss Grand Vietnam. สวยๆ ยอมความชุดสีนี้ เวียดนาม เวทีสวยมาก แสงสีเสียงแบบว่า อิจฉาคนที่ได้ไปดูยังเลยอ่ะ
เป็นไงบ้างคะสำหรับวันนี้ที่ดูชมไปแล้ว ประเทศไหนถูกใจใครบ้างคะพิมพ์คอมเมนต์ข้างล่างวิดีโอคลิปได้เลยนะคะ ถ้าเกิดชอบประเทศไหนชอบใคร ตอนนี้มันก็จบแล้วนะคะกับการโชว์ต้องขอชื่นชมโปรดักชันของ Miss Grand International 2021 ด้วยค่ะ เพราะว่าแสงสีเสียงวันนี้คือแบบอิจฉาคนที่อยู่ในงานมากเลยที่ได้ไปดูอ่ะ ใครที่ได้รับชมวิดีโอคลิปนี้แล้วนะคะ ก็ขอ 1 Subscribe 1 Like 1 แชร์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนเราไว้เจอกันนะคะคราวหน้าสวัสดีค่ะ